Hello there, how are you? All good? Yes, I'm fine, thank you. So today we're going to play a video game with shapes and colors, avec les formes, shapes, et les couleurs, colors. Donc tu te souviens, je t'ai expliqué il n'y a pas longtemps que, eh bien, en anglais, les adjectifs, on les met devant les noms. Est-ce que tu sais ce que c'est les adjectifs, les noms? Yes. Donc, je t'avais donné l'exemple, tu sais, un chat noir. Un chat noir, en français on dit un chat, c'est le nom, et noir, c'est l'adjectif. Il est comment le chat? Il est noir. Et bien en anglais on dit a black cat. Donc le jeu auquel on va jouer aujourd'hui, ça va te faire travailler tout ça, ok? Prendre l'habitude de mettre les adjectifs avant les noms en anglais. Donc là ça va être avec les couleurs, que on a révisé, et puis aussi les formes, shapes. Donc on va regarder juste ensemble comment fonctionne le jeu. Catch the triangles and the green objects. Donc tu vois, c'est facile, il suffit d'écouter ce qu'il te demande d'attraper dans ton panier. Donc on va le faire en mode difficile, puisque les modes faciles et moyens, en fait, ils parlent en français. Donc c'est pas très intéressant, nous on veut plutôt qu'ils parlent en anglais. Okay, et puis difficile, c'est pas trop difficile, il te demande d'attraper deux types de choses. Donc, okay. Donc on va faire en mode difficile. Et en mode difficile, t'écoutes bien, ils te disent, par exemple, d'attraper... Catch the triangles and the green objects. Tu vois là, par exemple, je peux attraper donc les objets verts et les étoiles. The green objects and the stars. Ouais. C'est pas facile, hein, il faut de la mémoire, parce que quand on se prend au jeu, on a vite fait d'oublier on s'en souvient de 1 sur 2 en général, donc il faut essayer de bien mémoriser, et tu as un certain temps où il faut essayer d'attraper tout ça, et puis après, au bout d'un moment, ils vont te donner d'autres objets qu'il faut attraper. Catch the stars and the black objects. Et à chaque fois que tu attrapes un objet, si c'est pas le bon, tu vas tout de suite le savoir parce que tu vas perdre une vie, et tu as 3 lives, not more. Et si c'est le bon objet, tu vas entendre, ils vont te dire, par exemple, si tu as attrapé une étoile verte, comment ils vont dire étoile verte? Sachant que vert c'est green, étoile c'est vert, étoile c'est vert, non, étoile c'est star, donc une étoile verte. Green star. A green star. All right, good. Ok, donc voilà, comme ça tu vas entendre, et le fait d'entendre, ça va te permettre de bien mémoriser ça en anglais. Une étoile verte, c'est a green star. Un chat noir, a black cat. Un gros chien tout gras, a fat dog. Alright. Juste avant de commencer, on va regarder ensemble la fiche pédagogique du jeu. Ok, comme ça, on va revoir ensemble tous les noms des couleurs, ça tu les connais certainement. Mais il y a aussi les noms des formes. Ça, c'est peut-être un peu plus nouveau pour toi. Alors, regarde, donc là, cette couleur beige, ça se dit beige aussi en anglais. Donc, je te laisse répéter après moi, comme ça tu apprends la bonne prononciation. Donc, beige. Perfect. Black. Blue. Brown. Ok. Et là, ça c'est une forme, donc c'est la forme du cercle. On dit a circle. Tu peux répéter après moi? Circle. Yes, good. Hein? Ça se dit pas circle, ça se dit circle. Là, la couleur en dessous, dark red. Dark red. Donc red, ça veut dire rouge, et dark, ça veut dire foncé. Foncé, obscur. Ok? Donc là, tu as vu encore, on met l'adjectif devant le nom. Là, le nom, c'est rouge, et il est comment ce rouge? Il est foncé, dark. Donc on dit dark red. Donc eux, ils ont traduit par pourpre, qui est effectivement un rouge foncé. Mais dark red, précisément, ça veut dire rouge foncé. La forme là ensuite, ici, tu as un losange, et ça se dit a diamond. A diamond, can you repeat? Yes, a diamond, c'est le même mot que pour un diamant. Yeah, a diamond. Donc c'est la forme du losange. Ensuite, ça, cette forme, c'est une ellipse. Ellipse. Yes. Ok, c'est un espèce de rond allongé. Ensuite, on a encore des couleurs. On a green. Tu répètes?
Yes, green. Gray. Voilà, là, bah, c'est pour montrer, ça c'est objects, les objets, objects. La couleur orange. Good. Pink. Pink. Purple. Purple. Yeah, attention à la prononciation de purple. Hein. C'est pas purple. Non, c'est purple. Ensuite, bah là, il y a la forme de rectangle. Écoute bien comment ça se dit. Rectangle. Can you repeat? Rectangle. Yes, that's good. Voilà. Encore des couleurs. Bah, red. Red. La forme du carré, ça se dit square. Square. Yes. En français, je sais pas si tu as déjà entendu, des fois on dit un square pour dire, tu sais, un petit parc. On va au square, on va jouer au square. Ben, ça vient du mot anglais, square, okay, qui veut dire aussi ouais, un parc, une petite place. Et peut-être que comme elles étaient souvent carrées, ils ont appelé ça a square. Yeah. Ensuite, la forme de l'étoile, eh ben, c'est a star. Yes. Et la forme du triangle, a triangle. Triangle. Attention à la prononciation, triangle. Ok. Là, c'est la couleur turquoise. Turquoise. La couleur blanche. White. Yes. Et la couleur jaune. Yellow. Yellow. Perfect. Alors, sur la fiche pédagogique, après, il y a un petit truc marrant, c'est des expressions idiomatiques. Ça veut dire, c'est des expressions, des façons de dire avec les couleurs. Juste, on va en lire un petit peu quelques-unes. Regarde. Donc, celle-ci. To show one's true colors. Donc, si on traduit mot à mot, ça veut dire to show, montrer, one's true, vraie couleur. Montrer ses vraies couleurs. Nous, on dit jamais ça en français. Okay, mais ça équivaut en français à l'expression se montrer sous son vrai jour, c'est-à-dire montrer qui on est vraiment. Voilà. Tu vois, en anglais, on dit to show one's true colors. Yes. Ou par exemple, regarde la dernière là. To have green fingers. Donc, to have, avoir. Green, vert. Fingers, les doigts. Donc, tu as vu, les doigts, ils sont comment? Ils sont verts. Et en anglais, on a dit green fingers. On a mis l'adjectif avant le nom. Et bien donc, avoir des verts doigts, avoir des doigts verts, to have green fingers, et bien ça veut dire avoir la main verte. Tu as vu, là c'est moins loin du français. En français, on dit avoir la main verte. Bon, la main, c'est pas si loin des doigts. Mais en anglais, you have green fingers. Alright. Ah, et là, regarde dans les mots composés, encore des expressions avec blue, out of the blue. Ok, comme si sorti du bleu. Ça veut dire mot à mot. Et en fait, je sais pas, je pense que tu as peut-être déjà entendu, il y a une chanson d'Adèle qui est super célèbre où on entend Out of the Blue. Regarde, on va écouter. That you're settled down, that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Guess she gave you things I didn't give to you. Yes. Je sais pas si tu l'avais entendu, mais tu vois, elle dit je déteste me présenter comme ça, out of the blue.
Ouais, ça veut dire tout à coup, sans prévenir. Voilà. Comme si elle n'avait pas été invitée. Et alors elle déboule sans prévenir. Out of the blue. Il y a plein d'expressions comme ça avec les couleurs. Ok? Bon voilà, c'était une petite aparté. Ça nous a donné l'occasion de voir encore qu'on met les adjectifs avant les noms en anglais avec les green fingers, les doigts verts, qui veulent dire la main verte en français. Ok? Bon bah allez, your turn to play, à toi de jouer. Donc clique là en dessous et puis fais en mode difficile et écoute bien, ok? Tu dois attraper 2 choses. Et vas-y, mais essaye de faire le meilleur score possible. Peut-être que tu vas gagner une médaille à la fin. Tu verras. Alright? Good. Alright. Now, your turn to play. Have fun and learn. Bye bye. From the light, I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away, I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I'll remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Yeah. You know how the time flies. Only yesterday was the time of our lives. We were born and raised in a summer haze, bound by the surprise of our glory days. I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away, I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over yet. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I'll remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Yeah. Nothing compares, no worries or cares, regrets and mistakes, their memories made. Who would have known how bittersweet this would taste? Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I'll remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I'll remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Yeah.